Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'awꞈ nawˇ la-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 21 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 13 leh 14. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13, 14. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas leh liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve, iˉ kaˆ nawˉ po leh lawˇ bon veˆ lehˬ, nyi sha leh hawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Christmas leh Christmas ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, hawˍ daꞈ jaˇ leh na sha jaˇ ve, nyi ma haˍ jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'a taˉ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ bvuhꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a ve k'a muiˬ hkawˇ lehˬ, mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw hui awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Mvuh jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a taˉ ve yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ chi ve htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a tuˬ loˍ ve, 2019 le Covid 19 ve awˬ yanˇ taˍ leh, ngaˬ hui maˇ miˇ lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, a naˍ pa taw maˇ k'oˆ, oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ miˬ uˉ peunˍ ve awˬ liˇ pa k'ai ve pa taw maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ hk'aw maꞈ hpehꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ te taˉ ve mawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ 2019 hk'awꞈ taˍ leh, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve chi maˇ te ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ 2019 vuiˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'oˆ ve te ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o hkawˇ yehˬ k'a ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o liꞈ hkawˇ k'a ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a ve, shehˆ moˍ shehˆ moˍ hk'a dehꞈ pehˍ ve le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yehˬ k'a laˇ k'o na sha jaˇ ve, shehˍ k'aw hkui zuhꞈ meuˇ k'a ve awˬ yanˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a laˇ k'o a loˇ na sha ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a laˇ ve hk'e k'ai ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o kaꞈ pyawˬ ve le, tiˍ hteˇ leh aˬ miˍ kawˆ faiˇ teˇ hpaˍ chiˇ toˇ a leh, daˆ aˬ miˍ teˇ hpaˍ chiˇ toˇ a leh le, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ geh awˬ paˇ g'a dawꞈ daꞈ ve, naꞈ uˉ g'a te ve teˇ geh g'a k'ai ve a taˍ leh awˬ hk'aw liꞈ hkawˇ g'a k'a ve pyawˬ jaˇ ve hk'e, yaˇ ehˉ htaˇ k'o kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ awˬ hkui teˇ ceuˬ cawˬ ve peuˇ ve k'aˇ awˬ suhˉ g'a veuꞈ ve hkuiˉ nuˆ, aˉ poꞈ lehˬ g'a veuꞈ ve hkuiˉ nuˆ bawˬ g'a tcuhˉ ve, oˉ k'oˍ hk'oˆ oˉ tcuhˍ nyiˉ ve g'a hk'awˆ ve k'oˆ ve chaw, peuˬ g'a laˇ k'o awˬ nehˆ g'a lehꞈ ve caˇ k'oˆ maˇ peuˬ g'a ve awˬ hkui teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ hkui awˬ hkui oˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui mehˉ k'ai taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ kaꞈ ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve kaꞈ maˇ te sheˍ, maˇ te-o le, chi hk'awꞈ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, laˬ tuˬ ve 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo chaw mawˇ hkawˇ yehˬ k'a ve, yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ k'a ve, yaˇ ehˉ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'aw lo Christmas liꞈ hkawˇ k'a ve chiˇ mvuh ve htaꞈ tiˉ k'o ngaˬ hui te tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ ve, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Facebook pawˆ ngaˬ hui maˇ hpehˇ taˆ kaꞈ, YouTube hpawˇ lo ngaˬ hui live stream te ve awˬ hk'aw lo hpehˇ taˆ chehˇ ve bon lawˬ ve geh teˇ geh hpehˇ taˆ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'oˆ ve chi ve, teˇ yehˬ le le geh k'ai ve pa taw ha lehˬ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, oˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpu ca lawˬ toˇ ve law k'oˆ ve naˉ, yaꞈ taw hehˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'awꞈ gaˬ yoˬ te laˇ k'o, teˇ yehˬ taˇ teˇ yehˬ k'ai leh liꞈ hkawˇ ca k'a leh hpu taˇ ca lawˬ ve te ve, hpu taˇ ca lawˬ ve mehˆ k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o le, ha lehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca hto a ve, ca hto la ve pa taw g'a kaˇ ve chaw kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh cawˬ a ve teˇ hpaˍ le, teˇ hpaˍ k'o awˬ pawˇ nehˆ te a ve, teˇ hpaˍ k'o awˬ hpfuhꞈ te a ve, teˇ hpaˍ k'o pfuhˇ chaw le, teˇ hpaˍ k'o hkehˉ teˇ shiˍ vuiˬ a ve, teˇ hpaˍ k'o hkaoˍ monˇ teˇ hpaˍ, hkaoˍ nuˉ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ k'o liꞈ hpu hk'aw hpu teˇ hpaˍ keu leh ca piˇ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, hpu ca lawˬ toˇ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ k'a ve, liꞈ carol k'oˆ ve laˇ gaˬ k'o lehˬ, hpeˇ liꞈ tehˆ liꞈ te ha lehˬ a k'a te ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, chi ve htaꞈ g'a te taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ g'a te ve mawˬ le. Hk'aˬ htehˇ g'a te tuˬ naˍ, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ dawˇ sha ve pa taw, lehˬ shu shu awˬ suhˍ tawˆ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh shu hehˆ puiˉ hk'aw lo hpaw zaꞈ htaˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ i jaˇ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve chi ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la htaˇ k'o mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te aˉ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ te-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 1000 nyi a hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le, caˍ bon lonˉ Saint Francis meh ve yawˇ leh yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi Christmas ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ bvuhꞈ a leh ha lehˬ a k'a teˇ yehˬ taˆ teˇ yehˬ ca k'a toˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve htaꞈ te leh hk'e te te laˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ nyi ve Christmas liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ le, December ve liꞈ hkawˇ, mvuhˇ kaˆ ve liꞈ hkawˇ, haˍ g'awˇ jaˇ ve Maˍriˆ Yoˇsehꞈ geh ve liꞈ hkawˇ, yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ aˉ poꞈ maˇ cawˬ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo g'a, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la nuˇ lawˬ k'o hk'aw zaꞈ ve aˉ bo miˬ shiˉ loˍ ve k'oˆ ve, chi hk'e ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ yaꞈ nyi bvuhꞈ k'a chehˇ ve g'a mawˬ ve. Christmas liꞈ hkawˇ maˇ heˆ le, mvuhˇ kaˆ ve liꞈ hkawˇ December liꞈ hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'aˉ ve k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e le maˇ heˆ. Chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'aˉ taˍ ve Christmas liꞈ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ, chiˇ mvuh ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le chiˇ mvuh le. Mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Shekinah chi ve htaꞈ chi teˇ shiˉ k'o le nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ gaˬ ngaˬ k'oˆ ve le. Shekinah k'oˆ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve pa taw, a-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'a chehˇ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi ve teˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ hkawꞈ ka naˉ shehˆ awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ chehˇ leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ le, chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ leh chiˇ mvuh tuˬ caweh ve. Chi pa taw ngaˬ hui Christmas liꞈ hkawˇ chi awˬ Shekinah k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve. Awˬ k'o chi ve Eˍsaˍkeˍlaˆ ka naˉ ve 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw lo tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ bon yehˬ hk'aw tawˆ e laˇ k'o G'uiˬsha maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Christmas ve liꞈ hkawˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a ve liꞈ hkawˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve Shekinah, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a bvuhꞈ k'a tuˬ ve k'a muiˬ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te laˇ ve hk'e, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve maˇ peuˬ maˇ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve chi ve htaꞈ bvuhꞈ tawˆ leh k'a chiˇ mvuh htaˇ hehꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a ve, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve k'a muiˬ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ kaˆ December ve liꞈ hkawˇ, mvuhˇ kaˆ ve liꞈ hkawˇ, aˉ bo miˬ shiˉ, aˉ bo lehˬ teˇ hpaˍ g'a veuꞈ ve chi hk'e ve dawˇ nawˇ ve liꞈ hkawˇ chi ve Christmas liꞈ hkawˇ maˇ heˆ. Nyi ma haˍ ve liꞈ hkawˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ gaˬ la laˇ k'o, dawˇ haˍ ve chi mehˇ ve, ha lehˬ k'oˆ chi pehˉ k'ai ve le, chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ pehˉ k'ai ve ha lehˬ jaˇ. Chi pa taw liꞈ hkawˇ k'a toˇ piˇ-a k'o, nawˇ la laˇ k'o, le teˇ yehˬ peuˬ teˇ yehˬ awˬ paˇ keu chehˇ chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'aꞈ la ve liꞈ hkawˇ k'a ve chaw geh awˬ paˇ keu chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ la leh, liꞈ hkawˇ g'aꞈ na la ve nyi ma sha ve ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ chaw yehˬ k'a teˇ maˬ le geh g'a taˉ jaw ve. Chi pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi maˇ cawˬ-a ve chaw, awˬ yanˇ hkawꞈ ha hk'awꞈ hk'e maw ve le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a ca te ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ g'a maˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ-e leh awˬ hk'aw leh, maˇ ha lehˬ ve awˬ yanˇ yawˇ hui hk'a biˇ g'a hpu taˍ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw hpeh k'ai ve, Baˍbuˍlonˍ teˇ pawˆ Paˇshaˇ, Miˍdiˆ Paˇshaˇ g'aˇ ve, Paˇ chaw awˬ hawˉ g'a k'awꞈ chehˇ ve, Paˇshaˇ chaw htaꞈ Heˍlaˍsaˆ chaw k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw hui awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, Heˍlaˍsaˆ chaw htaꞈ Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ bawˆ g'aˇ ve, Roˉmaꞈ chaw hui awˬ hawˉ g'a chehˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e hk'a gaˬ kaꞈ Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ g'a chehˇ ve. Chi pa taw yawˇ hui dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve chi ve a shu le. Roˉmaꞈ chaw uˉ peunˍ laˇ ve k'awꞈ bawˆ g'aˇ leh, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, Daˍviˆ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ keu mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la ve Daˍviˆ uˉ peunˍ ve hawˉ lo g'a chehˇ ve hk'e le. Meˍsiˉyaꞈ chi teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ Roˉmaꞈ chaw k'awꞈ bawˆ baˬ leh a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh lo laˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ca hpeuꞈ maw la ve hk'e le, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ geh gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh k'a chiˇ mvuh-a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chaw yaˇ geh cawˬ la ve, G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chaw yaˇ geh gaˬ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ hkawˇ maˍ laˇ kuiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve chi ve lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh G'uiˬsha geh cawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ geh gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 27 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui htaꞈ teh laˇ ve, chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 16 ka naˉ 4 leh 15 awˬ hk'aw nyi k'o, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ le, dawˇ sha gaˇ sha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve law. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ k'o, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve chi awˬ G'uiˬsha yawˇ geh cawˬ a ve, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve g'a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve chi awˬ, nawˬ hui ngaˬ hui ceh tiˉ mehˆ awˬ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ jawˇmawˇ k'oˆ ve teˇ shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ taˍ ve le. Maꞈ maˇ hpehꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ maˇ cawˬ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ teꞈ chiˉ maˇ shawˍ ve ceh tiˉ mehˆ, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve naˉ, ngaˬ hui laˇ tsuhˇ k'oˆ te to chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ iˉ kaˆ uiˍ baˆ hk'a biˇ hk'aˬ ma taˆ k'aꞈ taˆ le. G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ maˇ loꞈ la ve ceh ceh, iˉ kaˆ hk'aw maˇ tuˬ loꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ chi nyi ma hk'aw maˇ loꞈ gaˬ tcuh ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ leh Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve cawˬ a laˇ, awˬ baˬ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ dawˇ sha g'a ve yoˬ. Chi hk'aw ngaˬ Christmas ve awˬ yanˇ hk'aw teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ pehˉ k'ai ve yoˬ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve hkawˇ chi awˬ hk'aw yawˇ shehˍ hpaˇ hto piˇ, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ te caˇ ve yaˇ k'awꞈ hto piˇ leh, venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi shu kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve, Christmas ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, liꞈ hkawˇ k'a maˍ ve, pawehˇ te maˍ ve, laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ ve, caꞈ piˇ taw piˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ ca hto piˇ taˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi December ha pa 21 nyi ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ pa maˆ hk'aˆ lo cawˬ ve, pa maˆ oˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ 11 hk'aˆ, chaw 1000 g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ tanˇ la gaˬ la ve aˉ boˆ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ taˉ ve, te caˍ te taw piˇ taˉ ve, liꞈ hkawˇ k'a maˍ taˉ ve, pawehˇ te maˍ taˉ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ ve, g'a kaˇ ve, ha lehˬ ve, veuꞈ k'aˇ g'a veuꞈ ve, caˇ tuˬ g'a caˇ ve, bon hkawˇ g'a na ve, teˇ hpaˍ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ te gaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a te taˉ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'e tuˇ shu htawˇ ha lehˬ tuˬ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw Christmas leh liꞈ hkawˇ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ Christmas chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ, liꞈ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma liꞈ hkawˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Nyi ma haꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ lawn k'a muiˬ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh, awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ leh lawˇ bon veˆ leh, iˉ kaˆ nawˉ po leh lawˇ bon veˆ leh hawˍ daꞈ jaˇ ve hk'e le. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ te ve chi ve kaꞈ, nyi sha jaˇ leh haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hk'a co-e chi co-e hpa suhˍ yaˇ taiˉ hk'a gaˬ kaꞈ le ngaˬ hui G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ chi ve htaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ leh ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ ve December pa 21 nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, gaˬ la te la taˍ ve teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te taˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ haꞈ pehnˇ ve g'a hpeuꞈ maw piˇ taˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ la gaˬ la-oˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve, shawˉ pawˍ shiˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ leh, 25 nyi aꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve te maˇ g'a ve pa taw, chi ve shiˉ nyi htaꞈ htaˇ ceh ngaˬ hui shaˉ naˉ hoˆ leh kanˉ taˇ ve pa taw, shiˉ nyi chi htaꞈ Christmas pawehˇ te tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma kanˉ hk'a biˇ g'a te tuˬ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a gu tuˬ ve, g'a fanˬ tuˬ ve, Christmas pawehˇ awˬ pon g'a te tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve, chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ, ngaˬ hui te ve Christmas pawehˇ lehˬ party pawehˇ teˇ maˬ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ paw la leh ha lehˬ ve pawehˇ teˇ maˬ shu htaꞈ hk'a dehꞈ te maˍ g'a hpehꞈ tuˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te chehˇ ve Christmas pawehˇ awˬ pon gu ve teˇ ceuˬ le k'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, sheh sha cawˬ sha la tuˬ, Christmas pawehˇ k'awꞈ ha lehˬ leh loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh naˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi maˇ luˬ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon pa taw ha lehˬ ha k'a dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw lo, Christmas pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ g'a gu g'a te tuˬ ve g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yawˇ miˬguiˬ yaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ paˇ yoˬ tehꞈ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ ha dawˇ daꞈ teˇ ha ha pa teˇ htaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la ve, Behˍlehˍhehnˍ ve yaˇ taˇ e cawˬ leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, na sha ve nawˬ yawˇ hk'aw paw la ve, la ve, g'awˇ daꞈ teˇ ha htaˇ, kehˬ daꞈ teˇ ha htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ lehˬ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ ve yaˇ ehˉ yoˬ, yaˇ ehˉ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e g'a paw la, g'a paw la. Mvuhˇ hpeuꞈ ha dawˇ daꞈ teˇ ha ha pa teˇ htaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, paw la ve, Behˍlehˍhehnˍ ve yaˇ taˇ e cawˬ leh zuhꞈ chehˇ htaˇ, na sha ve nawˬ yawˇ hk'aw paw la ve, la ve, g'awˇ daꞈ teˇ ha htaˇ, kehˬ daꞈ teˇ ha htaˇ,